Ā kāti hā, e kare mā nō tātou te whiwhinga nui kua tae ā-tinana mai iaianei nā ko te kaiako o te kapa i tohua hei whakaihu waka i te whakatatae haka o Tāmaki inanahi tonu nei ko wai atu hoki ko Pere Wīhongi Toki Angitu nō te kapa e tika katoa ana tōna ingoa nō Angitu tonu kei taku whanaunga. E taku whanaunga rerehua rirerire rarawa atu tēnā koe, otirā tēnā tātou. Tēnā koe, tēnā tātou, ka tika hoki ērā mihi. Kātahi te mutunga wiki whakarewa ngākau ko tēnei, kua hori nei, nē rā? Tika rawa atu. Kua tau rānei ngā waewae ki te whenua, e pēhea ana ngā piropiro? Ah, e rere tonu ana ngā piropiro i tēnei wā, i te waimarie nui o tēnei whakawhiwhinga ki tō mātou kapa. Tuatahi ake, i te kounga o ngā takatūnga, tae anō tātou ka kite i ērā hua, i ērā kapa e whakapau kaha ana i runga i te atamira, me taku whakahīhī ki ngā kapa katoa o Tāmaki Makaurau i tū i tēnei wīkene, wāhanga kōanga, wāhanga raumati mai, ahakoa te wāhanga i eke katoa ngā kapa, nā reira anei ko te mihi angitu Ā, ki a Tāmaki Makaurau, ki a Tāmaki Kapa Haka Rau whānui tonu. Tēnā koe i te rā whakahoki hūmārie katoa. Hoi anō rā e tika ana kia nui tonu ngā mihi ki a koutou, ko tō kapa i puta anō ngā ihu hei toa, me te tika hoki o te rā whakatau. He aha rā ētahi o ngā kaupapa matua i kawea e koutou ki te atamira i tēnei tau? Mātua rā ki te kauhau tuatahi a te Ariki nui, i puta i a ia te kōrero mō tēnei mea te whiti ora, nā reira i konā i toko ake te whakaaro, me pēhea hoki mātou e kapo, e kimi, e mau i tērā kupu, i tērā tūāhuaranga o te whiti ora. I konā i puta mai ko Angitū Angiora, ko te āta wānanga, ko te āta roku ki te rētōtanga o tēnei mea te toiora, me te āta kimi i ngā tūāhuaranga rerekē e pakari ai te whare hauora o roto mai o te whare o Angitū. Ā, i tahuri mātou ki ngā manu Māori me kore noa e tīwaha mai ētahi kura o Tāne te Waiora, o Tāne te Wānanga anō hoki, ka waiho mā te Pīpīwharauroa tohu o te whiti ora hei kawe, hei waka, hei kauwaka i te kaupapa nui a Angitu i tēnei tau. Nā reira, ko ngā manu Māori, otirā ko tētahi wahine toa o Tāmaki Makaurau, ko Annette Wehi tērā. He tino tohunga wahine nō roto mai o Tāmaki, nō Te Tai Rāwhiti anō hoki, engari, ā, nō tana hekenga mai i tana tūranga taraketi mā Tāmaki Makaurau 23 ngā tau a ia e whakapau kaha ana ā, mō Tāmaki Makaurau, otirā mō te hapori kapa haka o Aotearoa whānui tonu, ka mutu, kei reira tonu ia e whakapau kaha ana. Nā reira, i mōhio mātou e tika ana kia whakanuia tērā wahine, ā, i tana whakaiti, hoi anō rā i tana whakapaunga kaha Ia te tau, ia te tau, ā, whakaaweawe nei i a mātou te reanga hou, otirā i ngā kaihaka o ngā tau kua hori, nā reira kia mihia tērā o ngā wahine a Ane Wehi, a Nanny Annie, tētahi o ō mātou tino kaihaka. Ātaahua, me te rangatira hoki o ērā kaupapa, te auaha anō hoki, nē, tau atu tau mai, koirā pea tētahi o ngā mea nui, ko ngā kapa Huri i te motu e kimi ana i tērā kura huna, i tētahi motuhaketanga, i tētahi ahureitanga e puta ai te ihu o te kapa i ērā o kapa kē atu. He mahi taimaha rawa atu rānei tērā? Ā, me pono, ā, mātou he kapa noho tāone. Nā reira, kua kore e taka mai ngā kura o hītori, ngā wā o mua, hei tohutohu i a mātou me pēnei te tū, me pēnei hoki te karawhiu o te reo, me pēnei hoki ngā titonga waiata, nā reira kua mate mātou ki te āta waihanga i te taera tū o angitu. Ā, i whakawhirinaki atu mātou ki tēnei tūāhuaranga, he uri mātou nō te aiga ōhanga, te urban drift. E tika ana kia whakanuia tērā au i puta mai ai ō mātou tūpuna ki konei ki Tāmaki Makaurau ki te rapu i tētahi oranga anō. Koinā tā Angitū, he whāngai atu ki ngā uri Māori kei konei kei Tāmaki Makaurau, kei ngā hau e whā o tēnei rohe nui o tātou, ā, ko te tuku i tētahi whare haumaru ki a rātou, kia mōhio rātou ki tō rātou Māoritanga mā roto tonu i ngā mahi ā-rēhia. Ngā mahi a Tāne Rore anō hoki. Nā reira, koinā pea tētahi o ngā tino whāinga mā mātou, he para i te huarahi, he kimi hoki i tērā kupu, te auahatanga, me te whai kia angitu i ngā wā katoa. Kia ora rawa atu koe i te rā whakahoki me taku whakaae katoa ki te oranga o te ao Māori i tino rangona, i tino kitea tērā i te puku o Tāmaki, i te Tōangaroa i te mutunga wiki nei. Ka mutu, 22 katoa ngā kapa i tū i ngā rangi e rua. He aha rā ētahi o ngā tino kitenga, o ngā tino kura i rangona, i titia ki tō ngākau, ki tō pīnati anō hoki? Arā noa atu ngā tino kura i tēnei wīkene, engari ko te mea e tau mai ana ki taku hinengaro, e kotahi mai ana ki taku hinengaro, ko te tipua rā ko Moeahi Kerehoma. Kia ora. Taku mātakitaki atu i a ia te kite i tētahi taera, tētahi āhuatanga motuhake anō. Kei pōhēhē mai te iwi ko mātou noiho ngā kaihaka e aru ana i i tētahi momo taera rerekē. I kitea tērā tūāhuaranga i tēnei wīkene, i rongo hoki au i tētahi mauri tipua i roto i a ia, he ataata hoki ōna mātua, ōna tūpuna anō hoki. Nā reira kia mihia tērā tipua a Moeahi, otirā, tērā o ngā kapa kua 45 tau e ora ana i tēnei tau, kua 45 tau e whakaaweawe ana i te momo pēnei i a au, i a tāua pea ki roto i ēnei mahi kapa haka, ko Te Waka Huia tētahi o ērā tino tauira kua roa e whakatenatena ana i te hapori kapa haka, ka mutu, ko ngā toki koi rawa atu, ki ōku whakaaro, ko ngā tūmanako tētahi o ngā kapa, kao, te tino kapa koi rawa atu o te ao whānui tonu. Koinei ngā tautōhito e pakanga nei mātou, e whakataetae nei mātou, nā reira e tika ana, e tino waimarie ana mātou i tēnei wīkene, i ngā hua i puta i tēnei wīkene, i te pakari, i te kounga, i te tiketike o te, o tā Tāmaki whakaatu mai i te taumata haka o Tāmaki Makaurau. Ka rawe hoki era whakahoki katoa, Pere Wihongi, toki angitu no te kapa tonu o angitu, toki auaha no Te Rarawa Kaiwhare e mihi nui atu ana. Te Rarawa Kaiwhare, kia ora rā taku whanaunga. I tō hau mai, tēnā koe, tēnā koe.